Trí dó Héan náid agus tá muid beabhdíochait dí raibh tócha bhríanann seo ag léamh na nóíochta I neamh dé máirt an 8 mí Márta 2016. Tá go leabhar faoin Uachtaránnacht agus níl mór an féidir am chur leis an méid. Tá Trump ag cothú achrainn a gcónaí agus bhainneann scéal amháin le lucht Latinos Meiriceá ag choristeach adóirseacht. Nu sin focail is nach raibh oblasacham ach tá sé an le fada fuair mé na bhuclóirí fuair mé bhuclóir an aithrí ghaoine agus dearú daoine go bhfuair sé láimhscríofann go láiste na tríóide Ní chuir mé ná adóirsaí. Tá lucht tá pobl Latinos Meiriceá ag choristeach adóirseacht go mbeidh vóta acu in áid Donald Trump nuair a cheochas an toghchan ag deireadh bliana. Tá lucht na measarachta ag chur go tréan in áid Donald Trump agus ag lorg bailí inar féidir leo cosc chuisce nó bach go choir is cosúil go bhfuil caint gharaigheach, caint mhorb Trump tar éis olc a chur a bobl Latinos agus sin an fá go bhfuil siad ag iarra bhrú ar ais naí. Níor bhdeanna mé ach cheanlíne an scéal seo Marco Rubio agus na deacrachtaí atá ige fanacht sa rás in áid Trump agus Cruz. Feiceann an scéal seo Macaulay I bheachtas Rubio den phlean chánach a bhí aige sa bhliain 2016 agus tugtar le fios go bhfuil feachtas Rubio ag tuisliú mar gheall na fáhannaí céanna an eiribheartaíocht céanna a dúsáid sé 9 bliain óin. Bhainneann pictiúr mór leathanna tosaí a New York Times le imircí sa Ghréig agus sa Tuirc. Tá cóchaintsan ar siúlaidir an Aontas Eorpach agus an Tuirc I dtaobh na nimirceach go léir atá ag scardiú, ní sin an focail atá bhaim is dócha, atá ag teacht na sléadanaí as a Tíre agus as an Iraq. Ach cuireadh na caintsanna seo chúl, tá an Tuirc ag chur cinníolachaí an Aontas Eorpach má tá an tír sin chun cabharthabhairt ag coisce na nimirceach. Na chéad scéal eile tharla an eachtra le na manan sé trí láhin ach níor tuairiscíú go dtí neamh is cosúil gur go nearna
orsa na Státaíonta ansaí bunáid de chuid bhfuil campa tréála in áíre de chuid al-Shabaab sa Somáil agus san únsaí seo marí úsúsas nús le chéad caoige sin ansaí olmhór nílas hagam cí mar a hála sé tá ar a chaint faoi ládrin agus saothí eile ach níl mór an eile eolalas agam faoi sin. Baineann pictiúr eile leathnach tosaí a New York Times mór fictir cibé le rigí alla agus pictiúr de rigge alla chós na California seo clúdathe le choréal agus éisce agus chuileachóirt rud siar Ismaileman ceantáitil ag scairde le beocht ar nó cean bhuiin muid scairdeanna le alla ach sa chás seo táthra tuairt le fios go bhfuil rigeanna alla ina ggóphobal mór as chuimse do muirghúlra mas é sin an focail atá bhain siadam gur bé agus tugann ólathe áirithe le fios gur bíad na rigeanna seo na héice chórais muirí is mó agus is ile chinálach ilghinéach ilchinálach dam sport bíonn scéal sport an na gcónaí agus baineann an ceann seo le Maria Sharapova a bhua an Grand Slam faoi chuaig agus táthar nisig tuairt le fios gur thóg sí drogaí níl iontas ar bith ormsa faoin scéal seo ach b'fhéidir go maith ormsa admhaoin Sharapova cibé gur úsáid sí le 10 mbliana sílim well gur úsáid sí cibé an drogar seo meldonium tá termisce le dearnas ach lean sí rá ag obair scéal nuamhrach bíonn scéal faoi nuamhrach a gcónaí sa New York Times ar nó agus tá bhainneann an scéal seo le Blasio agus na fatsaí sa bhí ar locht gnó na carach nuamhrach se sin raibh dhéalagar na carach. Idir an dádaoin is léir go bhfuil an chathair bhfuil téarnamh na carach ag leannacht a raí go maith agus is faoisimh mór é seo dá locht gnó na carach. Sin a méid faoi sin nuamhrach. Tá fadhbannaí maimonií talún in Oklahoma agus más áitleat é sin tá mí nuaime fá na maimonií seo tá tionscail ola agus gáis ag dúsgurt dráil faoi halamh. Baineann sé seo dearthain le fracáil agus le héad agus an domáiste tá sé dhéanna
don talamh é féin. Agus nuair a bhugan an talamh mar gheall dúsgurt na drámhaoile tarlaíonn maidin í talún. Tá plean an naí bon deire a chur leis na maidin í talún trí bhrú a chur i tionscail. Go nair leo. Cloch mhíle i Cleveland, más ceadmhacht an Gaeilge a chur bhéarla mar sin. Tá bhean as Texas 27 bliain d'aois tar éis nódú brunne a fháil. Sin rud dochreidte searan. Tá rugadh gan bhroin agus ní sagam cé as a tháinig an bhroin fuairsaí ach is cosúil go raidhrí go maith leis an bráid agus sé a chéad chéim eile ná feiceáil an féidirléige éirí torach leis an murainn nuair seo. Ach, tá sé. Is Brave New World é seo gan indóid. Colach. Ná, bhí an focail torca agam ach ní raibh an focail colach agam. Tá deacrochtaí ag déantóirí fianna sa rank le cholaí. Baile an cholaí. Estó, baile an cholaí. Bhí me ag duna iontais arúné faoin áit an manistar na corran. Siad is corran an chuid sin den wathis bhearan manaí, manistar na corran. Ach, cén fág amach na manaí an sinna fáil corran nachmach agus nachmach manaí an áit na eile fáil corran. Ach, is maidide mé. Cibé féidir go raibh torc i mbaile an cholaí. Tá is cosúil gur bíomhain le cholaí fínchóire. Agus tá feibliní rúirt mé an rank an Toscáin san Idáil atá gceist. Agus tá na cholaí na taisc seo i gcithe fínchóire cíantí. Agus ní léon chin fág chuid duna déantóirí fianna. Tá an caidirimh taidhleoireachta idir na Stáit Aontaithe agus Cúba ag febhsú. Tá iontas orm go ndeacha 450,000 duine. Ní sin an focail atá. Módaoine, módaoine go dtí ceol chuid de chuid Major Laser, Major Laser, ní agam céir is anam dó, ní chúla me faoin cheoltar seo riamh, más grúpa é, scrúpa é is chosúil. Ach, bhilún daoine. Tá tithe i Staten Island, rinneú damáiste dóibh in Hurricane Sandy ágar cheant níl sagam cén fá, mar chuid den íireacht téarnamh chun an ní hé trá é. Gamal leis go second. Níos cábhfuil an focail seo. Agus nach éisteach nach chuid focail agam mar seo. Níor smuoine méir sin. Cládach. Is sé, cíte, cládach.
chun an cládach a chóirú. Right. Tá no, seo focail nach ra aga miniachar. Ach bháin an focail moll. Nó ír níor hiig mé moll. Siúd is moll an ná an rud sin a héan rud eile háart tímpel so mar sin bíon an moll thuí an ar nó agus an moll heas. Ach tá go acha leidir freisin maideog sin agam agus lúdroch. Now, an cheist tá amsa ná an féidir an focail pivotal as béarla a aistrú leis a gíal céanna a chuineamh a gúsáid lúdroch maideog nó moll. Agus a bhfuil is agad ní dóilm gur féidir úsáid mé cinniúnach. Is cás cinniúnach atá á chruid ní sagam ó scór na cuairte uachtarí is dócha tá an rindlí agus cirt i Meiriceá ag déanamh achaní rialú a chin nach rá íochail ar Apple an glas a bhaint de iPhone. Okay. Agus Raymond Tomlinson session a done an simbal at. Tá sagt an simbal at. Eich cyn tú ein Scéalta i riomhphoist. Fuair a créitúr bás. Bhí sé seachtú ceathair, bhí sé sáthóg. Ná sin an méid duine Scéalta móra tá súile go bhhain sibh henneh sin. Agus go mbeidh muid caintlí chéile sarabhaid idir an dáilín slán tamil. Agus sé, go imreacht é oribh. Slán is.